Бисмиллах. Нах. Хьалхара дакъа. Дахар ца хоржу вай, дезаршца дустуш дерг, яхь йолуш оьздачо, къонахчалла лоруш. Оьздачу шираллин дайн ламас лардеш дерг, юкъ йохку вай умматан эхарт де къагош. Эзарнаш шерашкахь вайн дайша гулйина, элчанийн весетех юьйцина шайн хазна, йоӀ бӀаьргах ларйина, шайн синош дихкина, шайн догӀмаш, лаамаш гӀаролехь латтийна. Уггаре хьалха дерг ийманца нисдина ларарца, шолгӀа дерг маршонца къевлина хоьттина, беркатан орамаш кӀоргге дӀадийгӀарца, шайн цӀийца хьацарца дебош уьш безамца. Тешамца доьзнера вайн дайша шайн дахар, лерамца леррина, бехкамца нисдина. Цара шайн лардина юьхь-дуьхьал хьежар, болатчу чӀагӀонца хьасане шаьш хилла. Шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш декхаршца доьзна, Дала тӀедехкиначух вовшийн беш ларам. Элчанна суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀортораш латтийна, пусарца юкъаметтиг хиттина мерза. Дуьнено Ӏехийнарг хьо цхьаъ вац, варийлахь бохуш, осалчу сонталлех массо а кхерра уьш оьзда. Дехаре ца хьоьжуш, цхьаъ хьаште воьжча, цара вовшийн латтийна юьхь йолу шайн орца. Стигланаш кхола еш, моссагӀа тӀе гӀоьртича, и элий шайн хазна, шайн дахар хьеша. Хийла шайн оьмарехь кортош а ийина, доьналлин собарца яхь-сий а лардина. Цу тӀамо Ӏовжийнарг дог эций хьоьстуш, белхешца ягийна хӀусамаш денйина, шайн маршо паргӀатон дахар дӀахӀоттош, цу тӀемаш чахчабеш къарцаруш лаьттина. Шайн кхетам хьурматца сийлаллехь кхаьбна, нийсонан цӀаналлехь вежаралла латтош, харцо а тешна бехк хьарамца дуьстина, эхь доцург, яхь йоцург стаг вац а олуш. Коьртачу хьекъалан лаккхарчу кхетамца адамаша хоржуш дерг шин декъехь хиларна, цу хьесап дезараш шин декъехь латтарна, адамаш, адаман хьесап а шин декъе декъна. Хьалхара нах болуш, шолгӀа берш лаьш болуш, уьш бахаран дустарца хьекъале хьаьжжина, кӀоргера а, юккъера а, лахара а лоруш, и нах а, и лай а кхаа декъе бекъна. Нах беха хьекъалан кхаа кога гӀорторехь, кӀорггачу хьекъалехь верг къонах а лоруш, юккъерчу хьекъалца верг кӀант а ву лаьрра, лаккхарчу хьекъалца верг шайн стаг а лоруш. И хьекъал декъалуш, кхаа декъе хиларна, цу нехан Ӏуьналлехь, тергонехь лаьш болуш, нехан дукъ гӀаролехь, самонехь лаьттина, лайн дахар дехкаршца гураш чохь кхобуш. Дала Ша тӀедехкина декхаршца боцурш, дуьненан бахамах Деле шаьш лоьцурш, шен дегӀан доьзалан дозанца боьзнарш, наха шайх хербина лаьшца дӀахуьттуш. Адамаш хиларца кхаа декъехь лай а бу, кӀоргачу хьекъале ерг бож ю ша лаьрра, юккъерчу хьекъале ерг хандарг ю аьлла, лахарчу хьекъале ерг ӀуьтӀа ю лаьрра. Дукха чӀогӀа дихкина лайшна дарж хилла, наха тӀедохкучу дахаран хьашташца, махкамат я кхелехь церан дош ца хилла, маьрша вай нахаца баьхна уьш маьрша. ШолгӀа дакъа тӀаьхьадогӀу.